Óine, mok haçahaçi, bóut haçahaçi, no? Bálla górottú wake, yáni añárar korib wake de tolla, hoóde ajib wake. Uggúa manúic íbattú nowa fua asé. Bou yó gúm, nowa fua, ítarare neçai eri bafe dorzar iyór mazé sói goré. Saádde aái foóñsse gái, foóñsser ar beci foóñssse gái, ekzone keén gorim buli hoói fal mari, kinare hál dekíl, hálot fal maijjé. Ítara gúm, hálot mazé fúnedde, nozon fuain beggún zor gorái di félaiyé, bouware yó zor gorái di félaiyé. Héndilla, héndilla kisím mazlum ói giyói. Góttu neelile ziyada aññí farim né biccác nái. Tóile héndilla manúic ól dekíla de tuáñra. فآواكم, Allaye tuáñrare héndilla ekkán zaga diyé de, ze zagaye maiyafuaindóre bukot lo de, héndilla gorí tuáñrare bukot loi félaiyé Modinaye. Ó Mokkawala ól, tuáñrare Modinaye bukot loil né? Tuáñrare Allaye Modinar mazé zitail né, modot goijjíl né, rizik diíl né, Allar cúkuriya goró na. Iín zodi endilla hoiyé de óile sahaba ólore, añára ó Bormawala ól, ó Arkani ól, tuáñra héndilla dekíla né decót, tuáñrare Allaye Mokka Córif yíanore maa dóilla banai diyé né? Mokka Córif yían añáralla buliyaré jonnot, hás jonnot, fura manúic beggúnolla jonnot, añáralla buli hás jonnot. Hétolla añárattú kessú fokór goríbar hók asé. Allar nobi Ibrahim aláihis salame hoódde, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. Subhanallah. Allah tabaraka wa taalar nobi Ibrahim aláihis salame hoódde, ó Allah, aññí añár fuañre eri zair goi de Mokkar zobin, háli zobin, honókiye nái. Ó Allah, tuñí fura zobinottú manúic ól loiyaré aníyaré Mokka yíanoré boro, ya Allah. Allah tabaraka wa taalaye Hozorot Ibrahim Kholilullah duar mazé añáráre raikké, añáráre banaiyé, Allar cúkuriya náki Allar cúkuriya no? Wallahi, zodi Allar ehsáni no óito, tuñí añáre Mokkar lon no óito. Tóile subhanallah, añára hondilla Mokkar ador, zeçé zaiba zo, Mokkar dóilla niyamot honó mikká no faiba. Mokkar dóilla cánti honó mikká no faiba. Mokkar dóilla aman honó mikká no faiba. En no hoiyó de. Bas, fuainde hoó, Allaye maf gorók. Zaiyum boi, ó bái, en no hoós. Añárar murobbi ókkole aiccé de áñçi áñçiyaré hodúne, rasta fura fua mori zargói, baf mori zargói, toóu zaiyum Mokka. Ó Mokka hoiyaré agiyé de. Hoto zon mori zargói. Ar uggúa manúic fúañti, jomator fúañti aiyér. Wallahi, wakiya aññí hoi fari, óite fare onorá yó hoiba. Héçe uggúa fuattú gaa lamer, faní nái. Jomatoré hoódde, tuáñra age age solo, aññí añár fualla kessú faní duwai. Tará sairgúa fua, maa baf. Tóile bafe hoódde maare, fuaindór maare, tui yót mura ekkán zaga, musolmikká zagat, maawáre hoódde yót aram gor, fua tinnúa loi yót ták, aññí fua dhoóñr gua loiyaré faní duwai goi. Faní duwaité neille, baf fut añçer añçer, añçte añçte háñs ói giyói, faní yó faiyé, háñs ói giyói. Ó fut, yá hondú aiccí? Bafe hoódde, ó fut, tor matará fissá, dahá no zar, fit zikká ikká, hoódde añára gúm zai né, gúmottu uçíyaré fissóri añçiyum, muúndiyaré añçiyum. Héçe gúmot goijjaiyóre ezzone mikká mikká giyé. Bínna óiyerar hór ógiyoi, eddin tuwai saiyé, itará tuwai nófa. Tuwai nófar ar baf loi fua loiyaré Mokka aigiyé goi, utarar ki hóbor, ki bage hái felaiyé, ki dorforai dorforai mori giyói, kinor hálot ki, Allah ibade honikka hoil. Héndilla kurbani diyaré Mokkat aiccé dé añárar murobbi óle. Wallahi, añárar hoicca fuainde zodi kualot kociyaré kualot sam félai di féladde óile, añçut sam félai di féladde óile, añárar murobbi ólor e cúkuriya yián adai gorí nofaribó. Wallahi murobbi ól, onorar matá sai suma, onoralla dine raite dua. Tuáñra añárar cúk saiyóre, tuáñra dukkór duk buli nóbuzó, Mokka Córif aiccé fuzzi ainde cánti babanin hoiyóre aigiyé goi. Aijja añára e fuzzi ainde tuáñrar hók yián keéngorí foórai félaiyum? Tuáñrar ehsán yián keéngorí foórai félaiyum? Abadan, wallahi, tuáñrar ehsán yián nofóraiyum añára. Bal wallahi, onorar beca beci cúkuriya, onorar beca beci ehsáni. Mokka Córif buli hoiyóre aiyóre, añárare Baitullah deháiyo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjid deháiyo, e Baladul Amin. Allaye hoódde, والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لا أقسم بهذا البلد. E bolod yián loi Allah tabaraka wa taala ye kosóm hár. Beci fak zobinor mazé añára. Mokka Córifot ek októ nomaz jamaat sáte foron, fañsor 50 bosór fan, Allaré ebadot goijjé fan, endilla suwab. Tóile Mokkalla ebbe ador nái. Bana Bormalla ador, Mokkalla ebbe ador nái. Ó bái, einol añára Mokka, Mokkaye añárattú ki ador fa, hoddúr fa, Mokkaye añárare ki der, añára Mokkattú ki loir, Mokkare ki dir? Ó bái, einol Mokka zette niki añárar hókumotiya dec no, lekin hókumote añárare endilla waz hoibálla yó fursot der, fuaindore Kuran foraibálla yó fursot der, elóm cíkibálla yó fursot der, dawotolla yó fursot der. Añárattú hondilla ó foribó, fúlot dilla ó no foribó né? Ó bái, einol, e Mokka tákiyaré edún niyamot fai baade kessúr fit loi fet loi lagi giyói. Cúkuriya hoó de, añára hon niyamotor mazé así. Mokka añáralla jonnot náki jonnot no? Fura maincólla jonnot Mokka, duniyar jonnot Mokka. Athar buka, Mokkattún ar bála zaga nái. Lekin añára Borma walalla cúddor ma. Añára Borma walalla Mokka endilla de, beci kimotti zaga Mokka. Tóile Mokkaye añárattú beci hók fa, añára aijjó edún hók no di Mokkare. Mokkare añárattú beci ador gorá foribó. Zeçé zaiyum zaiyum, Mokkar hók añára adai gorí no fariyum. Zeçé zaiba zo, tuáñrattú Mokka ai zaga foribó. Allaye hoódde, جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Rosul sallallahu alaihi wasallame ayat ibár tofsiror mazé hoódde, fura zobinor manúic ól etodin fán cántit táibo, etodin fán aramot táibo. Hotodin fán? Hoódde zetodin fán Mokka walaye Baitulláre tazim gorí giyé. Mokka walaye Baitullar tazim háñze félaiye de óile musolmanor hók agagura háñzi zargói. Uggwá cék, ibár nam Mubarak Husein. Híba Dammamor Maktab al Jaliyator mudir. Híbaye hodún manúic ek moto dawotor rasta loiyóre Dammamot zail, ítarare hoódde, hoódde Borma walattún añára wafadar koum añí no dekíya. Hoódde dhoilla wafadar, mocrik óttu mogorib ai zagói de héndilla wafadar. Hoódde Borma walattún añára wafadar koum añí no dekí. Kiyólla? Hoódde añí Bangladecor kemor mazé zailam. Héçe thambu mari tákedde, ó Allah, uggwá thambur mazé baf ó asé, fua yó asé, bou yó asé, fuar bou yó asé, natiyain ó asé. Beggún ek thambut. Yá Allah, hon zindigi. Hoódde añára kessú musáada goittó zailam. Thambur ek kultiyó dorza asé, ó kultiyó dorza asé. Ek dorzattú aiyóre añí hodún thiañ foicá diyí. Baade gúriyaré zugak areggwá dóijje, dorza arekkán goijjé thambu híbar. Añí hoóni bari thambu híbar diya. Baijjaiyóre ar manúic uggwá neeliyaré añí hoóni foóra giyói, manúicor cokól beggún eddhilla. Thiañ dirar hoódde no, añí ó kultú loiyí. Ehón areggúa muhtaj wala manúic saiyóre de, añí loiyí, alhamdulillah. No fade bái, ibáre do buli. Lekin Mokka mazé diya aitó ká? Mokka dibolla aitó ká? Bafe yó loito, baade fuare nela dito, baade nati endere nela dito. Toóu hoiyé de, kessú no fai. Melat zai fán. Melat zaile zeddúr no hái ettú sur gorí, mondil faile sur gorí. Baade kessú beskut dile ino sur gorí. Kessú bát háite bole tále ino sur gorí. Yar baade hái faijjó né? Tuáñra melar mazé ki hána háre? Kessú no fai háiballa. Ya Allah, edún háiba, adiyó háiballa no fodde. Tui to gom gorí fatturan. Tui edún háiba, adiyó no fodde óile ar hoñtté hábi? Ya subhanallah, hondilla barar maincé añárálla hondilla gobá de. In wozon wala gobá wala. Tóile subhanallah, ehón arekkán sual.